Manera boso tur sa, dia mi a bira minister, mi a bin ta papia ku un di e akshonnan konkreto ta amplia e makutu básiko. Anto mi a bin ta traha riba esei. Kada bes di nobo ta tende ku e ta durando hopi, i sí, el a dura hopi, bèrdat, pero esei ta e molina ku ta pasa den. Pero awe nos por bisa ku e dekreto ta kla, e ta drenta na vigor promé di sèptèmber, kaminda esei ta un di e akshonnan konkreto ku nos a bin ta hasi pa mitigá preisnan di kombustibel. Esei no ta bai keda te akinan, nos a sigui traha pa wak unda mas i kon mas nos por hasi pa e pueblo, esun mas vulnerabel, tambe por kome den komunidat aki. Nos tin akshonnan konkreto ku un werkgroep ku mi a lanta di food security pa nos por garantisá kuminda riba nos pais, pasobra nos tin ku keda wak si den mundu kiko ta sosodiendo, anto nos tin ku wak den regio ku nos por haña mas produkto, mas fresku, mas alkansabel, mas pagabel i tambe di bon kalidat pa nos hendenan. Pues tur esakinan ta ehersisionan ku nos ta hasi. Nos lo sinta tambe ku komersiantenan, importadornan na mesa, di tal forma ku nos ta kere ku kaminda tin sano huisio, esaki mester prevalesé, di tal forma ku nos por yega na produktonan, preisnan pagabel den komunidat aki.